Bon, Amerigo, un hende normal di pueblo, m'a studia kinanan, anto dje hinanan m'a drenta politica, y awe mi ta vicepresidente di Staten, politico actual, activo, y tambe mi ta presidente di nos partido MFK. Bon, mi ta kere blanco no, blanco ta e color preferi, pa como blanco ta cay tambe como e blanco di nos partido. I e ta un koló hopi zacht, pasobra nan ta bisa semper blanku ta santu, no? Anto blanku ta un koló ku ta masha zacht, foral rond rondó di bo, e ta duna bo hopi trankilidat. I p'esei mi ta gusta koló blanku. Mi ta gana di bishitá China, esei si mi yega nunka. So bo ta tende asina tantu kos di China, bo ta lesa asina tantu kos di China, pero China ta un lugá realmente mi tin gana di bishitá e lugá ei kualkun dia i mi ta kere mi ta bai logr'é tambe. Bueno, mi kuminsá ku esun promé akinan. Esaki ta un kámara. Mi tur hende mi gusta saka potrèt. Tanto mi ta gusta mi kámara. Esaki ta un kámara Nikon D7000. Ta un dje bon kámaranan. I manera bo ta mira aki ta un kámara ku mi ta gusta kada bes ku mi haña kualke un kos por ta tin hende ta puntra mi asta kasamentu mi a saka poko di dus esaki ta un hòbi di mi. Bo mes ta mira ku mi por saka asta bo potrèt kuné. Einan bo ta mira ku ta un kámara ku mi ta gusta, ta un kos un hòbi, un kos nèchi, e ta tene rekuerdonan tambe atras i bo bo por wara semper kosnan bon di bo den e kámara. Anto naturalmente despues tempu sea ku abo mes ta pasa dor di nan òf bo famianan òf ken ku ta por pasa mira kiko eigenlijk ta e opnamenan ku bo hasi ku tabata importante den bo bida. Anto bo hasié via di un kámara, semper bo ta keda ku un bon rekuerdo di un kámara. Mi por a bin kuné personal, pero m'a tresé aki danan paso esaki ta un di e hòbinan di mi ku mi ta gusta, kuri mi motorcycle. Esaki ta un Harley Davidson ku mi tin, ku den mi oranan liber òf ora bo tin hopi strès òf hopi preokupashon, hopi tin be preshon grandi di trabou, bo mes ta mira e último tempunan ku nos tin, e ora liber ku mi ta haña mi ta subi mi motorcycle. Mi ta kuri bai den e bientu airu fresk ei. Bo ta kuri, anto bo ta kuri huntu ku tur bo amigunan, motosiklistanan ku tambe ku ta kuri. Anto e ora bo ta pasa un dia agradabel i ademas tambe nos ta yuda konsientisá foral e hóbennan ku ta kuri motosaikel pa nan ban trankil riba kaya, pa ménos aksidente, pasobra últimamente ta tin hopi aksidente motosaikel. Bon, den e kabo aki mi no tin e opheto serka mi, pero ta algu ku mi ta hasi. Esei ta jòg, kana, kuida salú. Tur meinta, por sierto den bisidat aki mitar di sinku di meinta mi ta lanta, anto mi ta bai kana, jòg, traha riba e salú. Pasobra mi ta kere e ta un kos hopi bon pa bo kurpa, anto ora bo kana anto ku bo ku bo ku bo kuri òf bo jòg esei ta duna laga tur bo partinan di bo kurpanan funshoná. Anto esei ta tene bo mas den balansa i tambe tene bo salú. Entonces ami ta kere riba e parti di salú, ami ta gusta traha riba dje, pasobra mas grandi bo ta bira, dus bo salú ta bai mas atras, bo ta bira mas slow, anto ta abo mester pick up kuné, anto mi tin e kos sakradamente ta hasi mas ku un aña kaba, sinku be pa siman, lanta mitar di sinku di mainta, ongeacht kiko pasa, si mi a kas lat mes, mi ta lanta tòg. Bai kana, bai jòg di mi un ora largu efo. Anto ora mi bin kas, hasi mi gimnastiek un mei ora, tambe riba dje. Anto dje inano mi ta kla pa mi pasa henter e dia. Pasobra e duna bo e fortalesa, e ta duna bo e energia i e ta duna bo, e ta e ta trankilisá bo mente tambe ku bo por funshoná henter un dia pa bo trabounan ku bo tin. Awor ku mi transporte preferí ta mi pikòp. Mi ta tin outo antes nan hopi, pero fi e prome dia ku mi a kumpra un pikòp, esaki tabata un dieseis, dieseis, diesshete aña pasá, mi a kumpra un prome pikòp ku diesel. Nunka mas mi a kumpra un outo. Mi a keda semper ku mi pikòp, awor ku mi tin un Hilux ku ta diesel, mi ta gust'é masha hopi mes pasobra e pikòp ei bo no sa kuantu hopi kos bo por hasi kuné, te ku bo ta hasi famia, bisiña, amigunan fabor, bo mes a. Un tin ki un stul, un tin ki un pida palu, bo a yuda esaki, bo a yuda esaya. Asina ei bo ta hasi te ku e pikòp a bira parti di bo, no? Anto mi ta sinti mi hopi konfortabel den un pikòp. Es ta un bon pregunta. Mentira, mentira grandi. No. Bon, mentira dje grandi no, pero tin be bo ta buska modo di saka bo kurpa, no? No bisa mentira, m'a bisa bo saka bo kurpa. Anto tin bes bo ta saka bo kurpa, anto ki bo ta hasi? Mi por kòrda un par di aña pasá ku men di bo ta bo ta bai sierto kamindanan ku despues bo tin ku hasi un moda ku bo ta bisa wèl ora bo yega kas bo tin ku presentá algu pa bo sa ku nta enan bo bai ta otro kaminda. Dor si ora bo ta pasa fia tardi pasa suikertuintje kumpra bo bolo bo ta den outo ei, anto e ora ei bo ta bai hasi bo kos, anto ora bo bai kas bo ta sa bo na ta ser ku un amigu di mi sa ta a simente aña aki bo ta presenta bo bolo ku un dje parti nan hopi komik tin den bida bo ta haña bo ta asina no. Wow wow bo sa mi ta kòrda un be na mi kòrda si awor ku mi ta kòrda un be dia ma Keda sinta un be na skol. Esei tabata un parti bergonsoso di mi paso pasobra mi tata tabata streng anto e ta para riba pa nos studia anto no no mi keda sinta m'a sali temponan ei bo ta bo ta haña eerste groep tweede groep derde groep vierde groep vijfde groep a sali vierde groep anto e tabata ta asina un decepcion grandi pa mi paso mi mi ta wòri ku ora bo Ora bo bai kas ku e straf ku bo ta bai haña, pero e bèrgwensa ku bo ta bai pasa ku mi tin ku yega dilanti serka mi tata ta bis'é, no e rapòrt no bai bon, anto mi ta stando tur dia e tabata un kos bèrgonsoso pa mi ku mi ta kere ni bai kas, mi ta kòrda un par di hende a karga mi bai mi kas pasobra mi a bisa nan mi no ta bai kas pasobra mi no kere pasa e bèrgwensa. Esei tabata un di e tempu un di e kosnan mas bèrgonsoso pa mi e tempu. Ta p'esei awoki tambe semper mi a enkurashá mi yunan pa nan hasi nan bèst na skol, keda papia ku nan tur dia, pasobra kon ku bai bin kualke mucha ku bo gana ta un ganá e ta un pèrdí. Anto ta bon pa nos hubentutnan keda tene koi den nan mente ku e mihó kos den nan bida ta nan estudio. Pasobra esei no hende no por kit'é fe bo, esei ta algu ku ta keda pa bo i no hende no por kit'é fe bo. Den e kaso kinan, por ehempel, mi mes te na grandi m'a studia tambe. Ke mende m'a m'a studia ku Mulo despues bai UTS, pero na grandi m'a disidi bai hasi lei ora m'a drenta den politika. Ke mende einan bo ta sa ku bo mester ta grandi, bo ta grandi bo ta pa bo nunka grandi pa bo studia. Pero ta lokual ku bo ta haña den bo i kon bo ta krese ora bo tin estudi i kon ku fasilidat bo por komprondé kiko ta pasa rondoi bo i kiko ta pasa den bo komunidat. Anto esei ta hopi importante paso nos aki ta hendenan awoki, aki par di tempu nos ta bai, ta esun yòngnan ta bin i nan mester ta bon prepará paso nan tin ku karga e batuta di tuma e responsabilidat over fecha esunnan ku ta bai òf pa kuida esunnan ku ta mas grandi. Meskos ku awe abo a hasi pa nan ku ta bai bin di Kòrsou òf eksterior. Ban bisa, ban bisa eksterior, un di nan ku lo hasi un impreshon grandi riba mi ta Lula. Pasobra el a kohe Brazil den ocho aña bòltu e ku el a bira un dje paisnan ekonómiko mas grandi di mundu te awe. Brazil ta un dje paisnan. Hopi hopi grandi economicamente den mundo. E ta uni nan, anto un otro cu mi por bisa riba dje tabata e vakbondleider Lech Walesa. Mi sa cu cu oyente por ta corda cu ta tin un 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 meneer ey cu yama Lech Walesa, e tabata un vakbondleider, el a bira un politico tuma e pais Polen anto lant'e tambe bira un pais grandi den mundo. Esey na haci hopi impresion riba mi con Hendenan ku tin ménos rekurso, ku ta hendenan ku ta ku tin un edukashon riba un nivel di universitario, tòg a yega dor di nan vishon ku e otro hendenan ku nan tin huntu kuné pa bòltu un kos anto hasié positivo. Des esei ta hopi importante pasobra e kos ei tambe mi ta kere na nos pais aki tambe por sosodé. Bon, mi soño ta pa. E pais ku nos tin aki bira un pais sano, salú i sigur. Dikon? Pasobra nos pais tin hopi kos di ofresé, tantu na nos, na estranheronan, na nos yunan, nos ñetunan, nos bisañetunan i tambe nos grandinan. Ta nos mester traha i traha e plataforma pa hasi esaki pa hendenan ku ta biba aki riba nan.